ukholo lwami ndonyuka nalo ngilubambe ngesandla ngiyongena nalo ekhabhathini ukholo lwami ndonyuka nalo ukholo lwami nyuka nalo ngamfunga ezandla ngiyongena nalo ekhaya noba kunzima noba kuyenyuka ngezandla ngena nalo thwa ekhabhathini noba kunzima noba kunzima noba kuyenyuka kodwa ukholo lwami ngiyongena nalo ekhabhathini asho amagqobho aqakalaka asho amagqobho aqakalaka ukholo lwami nyuka nalo ngilubambe ngezandla ngiyongena nalo ekhabhathini noba kunzima noba tut athi amagqobho ndiyakuxelela qakalake mna ibingengomngcwabo wosana lo ndisuka ku ibingengokholo lwami ndonyuka nalo ngilubambe ezandla ndilithi nkamfundi yongena nalo ekhabhathini. Imfene yakho uyishiye nabani ke ngoku tata? Namatyala la mangaka uwenzileyo uzawashiya nabani? Thetha ngantoni ngo? Uthetha ngantoni? Thathakatha ngo? Xhakalaka? Thathakatha xhakalaka? Mna ngihamba noYesu mamntanam mna. Uyandazi mna. Uyandazi pha. Kuzoba ndiphakamisa izandla pha la mfundo masicimele. Ndaphakamisa ndedwa xhakala wekholola. Yasindiswa mna xhakala ke mna. Usindiswa amatyala lana akho. Ngawo la kusindisayo. Xhakala. Wena nto ngayifuniwa ndiyezulwini. Bethilo pha umfundisi wathi onke amadoda angondliyo wathi uThixo uyawaxolela wathi noba utshaya intsango xhakalakhe uThixo uyakusindisa wathi lamfundisi xhakalakhe kum wathi noba unegambusi esimdaka uThixo uyakubamba uThixo akusondeza angene nawe ekhabhathini ngoku ijelasi yantoni Kangatsho ke aba anemfene uyawasindisa. Andikhumbuli ke mna ke eyibala ke. Xhakalake yeke nemfene mntana ndithi. Abantu bathi ndinemfene nyani. Bathi ndinemfene abantu. Kanti izimambanisa. Andiva xhakalake. Kanti wena noThixo wakho lo uthetha ngaye ukusindisile. Ungotheni wena uzawungenwa naye ekhabhathini abanye kungenwa nabezulwini? Kodwa la ngoma ibicula nje la ngoma bana ndilandela xhakalaka yathakatha Sukubuza kum umuntu inkosi ukuzazi uzazi wena phofu nami ndiyakwazi. le mfene mntanam ayikhweli into endiyaziyo mna kuyikhensa imfene gibela imfene manje pha gibela imfene akhawuntini gibela imfene iyayazi ngoma le Ayiwanda ngoba usithi usindisiwe. Imfene yona ngoku uyigibele nini? Ndiyotya